هم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة يريد الرحمن شفعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذ لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآيات لهم الأرض الميتة وأحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخل وعنب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم فلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض من أنفسهم ومما لا يعلمون وآيات لهم الذين النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا يسبق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أن حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشاء نغرقهم فلو صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم أزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أحد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا فلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكس في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر ما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين ولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشاها أول مرة وبكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون وليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله
بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر ألا بالذكر الله تطمئن القلوب أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده
عظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك أن تثيبنا على قراءتنا هذه وغيرها ثوابا جزيلا وأجرا منك عظيما وأن تتقبلها منا بفضلك وإحسانك وقبولا حسنا جميلا جليلا ونسألك اللهم أن تجعل منا هدية توصل إلى حاضرة سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم زيادة في شرفه وكرامه ثم ثوابا مثل ثواب ذلك إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين ثم ثوابا مثل ثواب ذلك إلى أرواح آل كل والصحابة والقرابة لرسول الله أجمعين ثم ثوابا مثل ثواب ذلك مع مزيد برك وإحسانك إلى أرواح أموات المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من الأولياء والشهداء والصالحين خصوصا سلام بك اللهم نور على القبور قبوره وأنزل عليهم الرحمة والبهجة والسرور اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجعل الجنة منازلهم ومساكنهم يا أرحم الراحمين اللهم اجعل القرآن لهم في قبورهم مونسا وفي القيامة شفيعا وعن النيران سترا وحجابا وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله يا رب العالمين نرضى الله تنوير رحمة الله وعلى آله وصحبه وسلم الشيخ الوالي معلم ولد بالحق لجميع المسلمين خصوصا الشيخ حسن الشيخ الجنيد الوزن الشيخ محمد بن أحمد الوزن الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ الشيخ والشيخ حسين مشغول سمى الملي مشغول سمى وخصوصا العليم الشيخ أبو محمد بن بدل بن عبد الغني الشيخ ولأبينا وأمهاتنا إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صاحب الرسالة والبلاغ وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة دائمة تملأ السماوات والفراغ وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وأسراره آمين يا رب العالمين. Lanjutkan pengajian kita bahwa ahlul jannah itu 3 kelompok manusia. Ahli surga itu, penduduk surga itu ada 3 golongan. Al-muhsinu, orang-orang yang berbuat baik. Yang pertama,
Kita bahas kemarin sudah. Jadi orang-orang yang berbuat baik itu macam-macam. Kemarin nuntut ilmu termasuk berbuat baik. Termasuk juga orang berbuat baik itu orang-orang bersedekah, orang-orang bahagia, memberikan sesuatu kepada orang lain, apalagi orang lain itu membutuhkan banget. Itu termasuk perbuatan baik. Nah, perbuatan baik seperti itu adalah perbuatan orang-orang penduduk surga. Kayak sedekah sudah kita bahas. Kayak fadilah sedekah mampu menjadi tameng api neraka. Sedekah juga mampu memadamkan kemarahan Allah. Jadi bila Allah marah, ada orang bersedekah, kada jadi marah Allah. Nah, ada di zaman baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, waktu itu Sayyidah Aisyah istri Nabi ini membeli budak hamba sahaya, pembantu. Kan zaman dulu kan ada budak, ada hamba sahaya aja. Dibeli oleh Aisyah. Sampai di rumah disuruh bekerja. Tiba-tiba Jibril alaihi salam datang menghadap baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kata Jibril, "Ya Rasul, budak itu, pembantu itu ahli neraka. Keluarkan dia dari rumah. Itu ahli neraka itu," kata Jibril. Akhirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberitahukan kepada Aisyah. Ujar Nabi, "Aisyah, barusan Jibril ngasih tahu aku bahwa budak belian kamu itu ahli neraka." Tentunya kita tidak mau membawa dalam rumah lah ahli neraka itu. Oleh Aisyah akhirnya dikeluarkanlah budak ini dari rumah. Dengan sangat terpaksa ujar Aisyah, "Maaf, tidak jadi kamu kerja di sini." Suruh keluar dari rumah. Lalu Aisyah membekali si budak ini, dalam kitab dikatakan malah sebiji kurma. Dibekalilah dengan kurma. Akhirnya keluar. Si budak tadi keluar. Di perjalanan dia ngambil kurma yang dikasih Aisyah. Dia makan kurma. Makan kurma. Sepenggal dari kurma sudah dia makan. Ternyata dia didatangin oleh seorang pengemis. "Tuan, tolong, aku lapar banget. Butuh makanan, tolong Tuan." Dia melihat ada di tangannya setengah dari sebiji kurma. Kan sebiji kurma tadi dimakan sepenggal. Pas ketemu orang fakir miskin. Akhirnya melihat orang yang di hadapannya sangat membutuhkan, yang setengah kurma sisanya tadi diberikanlah kepada fakir tadi. Dan dia menyaksikan ternyata benar, si fakir yang minta-minta tadi memakan sisa kurma sepenggalnya itu dengan lahap karena kelaparan. Di rumah Nabi, Jibril alaihissalam datang kepada Nabi. "Ya Rasul, budak yang dikeluarkan itu ternyata sekarang menjadi ahli surga. Panggil. Akhirnya dicari lagi oleh Aisyah, dipanggil lagi, diajak ke rumah. Budak, tidak jadi kamu kerja di luar, di rumahku aja tetap kerja." Dibawa ke rumah. Karena budak tadi sudah menjadi ahli surga. Dengan sebab apa? Berubahnya takdir Allah, bahwa asalnya orang tadi ahli neraka,
tapi karena bersedekah sepenggal daripada kurma, sisa daripada kurma yang dimakannya setengah, sepenggal, maka dengan sedekah yang sepenggal kurma tadi diberikan kepada orang yang sangat membutuhkan, dengan itulah Allah mengampuni dosa orang tadi dan merubah takdir yang asalnya ahli neraka menjadi ahli surga. Ini kita renungi cerita ini. Bayangkan sepenggal kurma. Kalau kita hitung dengan duit, tidak ada artinya Pak duit kita. Kita terkadang berani 1 kilo, 2 kilo, ajwa segala macam. Tidak ada artinya, tidak ada apa-apanya. Dan jangan memandang jumlah atau banyaknya yang diberikan, tapi keikhlasan kita, dan memang orang yang menerima ini sangat membutuhkan. Ternyata memang sedekah mampu memadamkan kemarahan Allah. Bahkan sedekah menjadi tameng dari api neraka. Sedekah bisa merubah takdirnya Allah Subhanahu wa taala. Sedekah, infak, hadiah itu merupakan perbuatan baik, dan hanya orang-orang baiklah yang mampu melakukan perbuatan itu. Makanya orang-orang yang berbuat baik adalah penduduk surga atau penghuni surga. Berarti sedekah salah satu perbuatan daripada orang-orang baik, orang-orang yang bakalan menghuni surga. Usahakanlah ya. Apalagi sekarang ramai sedekah subuh. Maksudnya subuh-subuh bersedekah. Jangan sedekah subuh ya, subuh sedekahkan aja. Subuh-subuh bersedekah. Maksudnya apa tuh? Membuka rezeki. Karena subuh itu kan rezeki terbuka. Nah, kita bersedekah sebenarnya secara zahir mengeluarkan sesuatu dari kita, padahal secara hakikatnya memanggil yang lain untuk datang kepada kita, memanggil rezeki yang lain untuk datang kepada kita. Bahkan sedekah itu kalau dikeluarkan, falyazdad, bertambah harta kita itu insyaallah. Usahakan bersedekah. Dulu kita sampaikan juga, kalau orang tuh bersedekah hari itu, insya Allah hari itu selamat. Jadi saya kalau nemu unjun mana selamat, bersedekah dulu, insya Allah aman buaya kada mantap. Coba aja. Tapi ini benar nih, sedekah itu insya Allah selamat. Orang hari itu bersedekah, hari itu selamat, dijaga oleh Allah. Bagaimana kita ceritakan dulu kan? Orang yang mengambil burung tuh, ya, Pak. Jin disuruh Nabi Sulaiman menjagai sarang burung tuh. Ketika orang tua bersedekah mengambil anak burung, jin yang dua orang jin yang besar itu kada bisa membinasakan. Kenapa? Kada berdaya jin itu. Kenapa kada berdaya? Karena dijagai dia. Dijagai dengan apa? Dengan sedekah. Sedekah. On anak sedekah, on cucu kan bersedekah, on bini kan bersedekah. Orang lain ya, keluar dari rumah bersedekah. Ini kalau tahu kayak ini baik pula ya, subuh itu kada lagi kita ngasih bini bertagih langsung sedekah. Gimana Ji? Perbuatan baik. Jangan bakhil. Kalau bakhil kan sudah lawanannya sedekah tuh. Apa kemarin bakhil kayak pelit. Jangan sampai. Makanya ada riwayat lain hadis Nabi yang mengatakan ahlul jannati salah satu Nabi, ada riwayat lain deh. Jadi ada 3 macam itu penghuni surga. Dzu sultani muqsitun. Yang pertama para penguasa yang adil, yang suka bersedekah, suka berbaik hati kepada orang-orang fakir. Mutasaddiqun muwaffaqun. Jadi sultan nang muqsitun, mutasaddiqun muwaffaqun. Yang sultan seorang pemimpin nang adil, suka bersedekah, berbaik hati kepada orang-orang fakir.
Ini melaksanakan apa jabatannya dengan adil. Ini ahli surga. Wa rajulun rahimun, wa rajulun rahimun raqiqul qalbi likulli dhi rahimin wa muslimin. Yang kedua, seseorang yang penyayang, lunak hatinya, kasih sayang kepada keluarga, kepada sesama muslim. Orang yang kayak itu surga juga, penduduk surga. Wa afifun muta'affifun zu iyalin, orang saleh nang pandai mengekang diri daripada hal-hal yang tidak halal atau tidak pantas. Itu penghuni surga juga. Jadi termasuk penghuni surga itu pemimpin tadi. Pemimpin nang adil, nang rancak bersedekah, sering baik kepada orang lain. Jangan ketika hendak dipilih aja berbuat baik. Kalau sudah dipilih lupa, itu lain sedekahnya. Ini mudahan mendengar pemimpin nih. Kalau orang dijadikan Allah sebagai pemimpin di dunia ini, dia sudah ada satu jalur untuk mendekatkan diri kepada Allah lewat kepemimpinannya, lewat jabatannya. Kalau dia menggunakan jabatannya dengan baik, dengan adil, lewat situlah dia berkhidmat kepada Allah. Ujar Habib Muhammad, dia ada perlu sembahyang bayi-bayi. Kamu diberikan Allah jabatan, gunakan jabatan itu jalan Allah. Gunakan jabatan itu mengayumi umat ini. Selamat sudah. Jadi jadi pemimpin yang baik, yang adil. Dan Allah itu maha baik. Allah itu maha baik dan selalu ingin umat ini baik. Jadi dahulu ada seorang raja. Rajanya zalim banget. Zalim banget. Sering menganiaya rakyat. Bahkan hampir-hampir tidak ada satupun rakyat itu pasti merasai kezalimannya. Saking zalim banget. Suatu hari raja ini sakit. Raja sakit. Tabib para dokter lah zaman itu dikumpulkan untuk memeriksa penyakit. Tidak ada yang tahu penyakitnya nih. Dan para dukun, para tabib menyerah semua. Akhirnya datanglah seorang rahib. Ya kayak ibarat kita sekarang ini ulama. Kiai. Datang. Ditanyakanlah kepada rahib tadi, penyakit raja ini bisa tidak sembuh? Kira-kira kalau untuk sembuh itu apa obatnya? Kata si rahib tadi, ini raja ini bisa sembuh penyakit ini kecuali dengan memakan ikan. Ikan anuk namanya itu. Yang sekarang ini bukan musimnya ikan tuh. Cuma paling tidak ada harapan. Ada harapan, disebutlah obatnya tadi ikan, ya walaupun bukan musimnya. Seluruh prajurit, pejabat kerajaan disuruh seluruh rakyat mencari ikan tadi di laut. Karena bukan musimnya. Sekalinya ketemulah, mudah banget mengetemukan ikan tadi itu. Ketika dikasih kepada raja, dimasakilah, dimakan, sembuh. Padahal semua dokter sudah menyerah pada zaman itu. Sembuh, memang benar apa yang dikatakan rahib itu. Di lain tempat ada seorang raja juga. Seorang raja ini adil. Kalau yang pertama tadi rajanya zalim, dia raja adil banget, baik banget. Sakit parah.
Ditanyakan kepada rahib, apa obat supaya rajanya sembuh? Ujar si rahib tadi, obatnya ikan anu namanya, yang sekarang pas musimnya nih sekarang nih. Udah kayak ibarat di kampung tuh ikan saluang yang mudik nih. Pas musimnya nih ikan nih. Akhirnya dicari di laut, ternyata tidak ketemu. Seluruh prajurit mencari, tidak ketemu ikan tadi. Dan pada akhirnya karena tidak bisa terobati, meninggallah si raja tadi. Ribut malaikat. Para malaikat menghadap Allah, ya Allah, apa hikmah di balik cerita ini? Apa hikmah di balik kejadian ini? Ada seorang raja yang zalim banget. Dia bisa terobati dengan cara memakan ikan yang bukan musimnya, tapi engkau mudahkan rakyatnya, engkau mudahkan prajuritnya mencari ikan. Tetapi ada raja yang bijaksana, yang adil, yang baik. Ketika dia sakit, dia harus untuk sembuh dia harus memakan ikan yang pada zaman itu musimnya. Tetapi engkau susahkan mereka mencari ikan sehingga raja jadi mati. Apa maksud dari ini? Nah, hikmahnya Allah yang maha baik ini. Allah ingin kedua-duanya baik. Karena Allah maha baik, ingin hamba-hambanya ini baik. Kata Allah, raja yang zalim itu, kalau tidak kuketemukan, kalau tidak kukasih obatnya, ikan tadi mudah ditemukan, dia akan mati. Tapi kumudahkan untuk ketemu ikan, ketemu obat tadi kumudahkan supaya panjang umurnya, karena aku berharap dia itu baik nanti. Pahamlah? Kalau dia mati saat itu, mati jahat, lagi zalim. Tetapi Allah menghendaki raja ini baik, dipanjangkan Allah umurnya lewat ketemu obat ikan tadi. Raja yang adil yang kedua tadi itu, yang waktu itu ikannya musim, tetapi Allah tidak ketemukan, dibikin Allah supaya tidak ketemulah ikan tadi jadi obat tadi, sehingga raja tadi meninggal. Karena kata Allah, dia meninggal saat itu baik-baik, dia mengayomi rakyatnya, dia menjadi pejabat yang adil dan bijaksana. Kalau kupanjangkan umurnya kata Allah, dia akan menjadi jahat, takut nanti dia akan berbuat dosa. Nah, maksudnya apa tadi? Allah itu baik, ingin hamba-hambanya ini baik, supaya menjadi orang baik, supaya menghuni surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena surga hanya dihuni oleh orang-orang yang berbuat baik. InsyaAllah akan kita sambung pada pertemuan yang akan datang. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala kabulkan hajat kita, hajat dunia wal akhirah. Selamat dunia wal akhirah, hidup beriman, mati beriman dengan sempurna, husnul khatimah. Allah ampuni segala dosa-dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa keluarga kita, dosa guru-guru kita, dosa jamaah kita, dosa kaum muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat. Dan Allah masukkan kita semua ke dalam syurga bi حساب آمين يا رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدنا وارحمهم كما ربونا صغارا ولمشايخنا ولمعلمنا ولذوي الحقوق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفر يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.
سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أستغفر الله.